tere pärast . Head täiendkoolitusprogrammis osalejad , head kuulajad üle veebi . meie kolmandale hooajale liikuvusanalüüsi ja planeerimise sarjas , kus me räägime siis meie inimeste liikumisest , transpordikorraldusest ja kestlikust ruumi planeerimisest selleks , et nad oleksid keskkondlikult jätkusuutlikult ja jätkusuutlikud ja nii-öelda sotsiaalselt õiglased ja meeldivad keskkonnad meile kõigile . meie loengusarjal on seekord 6 esinejat , kes on siin välja toodud , meil on 3 esinejat Eestist ja seega ka 3 eestikeelset loengut ja 3 esinejat on seekord väljaspoolt Eestit ja need loengud on siis ka inglisekeelsed . kõik loengud me salvestame ja need jäävad koosolekul osalejatele nende enda Teamsi vahendusel kui ka siis meie loengusarja veebilehel transportplanning.ut.ee . samamoodi on selle loengusarja veebilehel kättesaadavad ka 2 möödunud hooaja loengute salvestused . olete teretulnud neid kuulama ja vaatama . tänase loengu kestus on umbes , me proovime lõpetada , tähendab , meie loeng kestab umbes kuni 3:30 . selle lõpuosas on diskussioonivoor ja selles diskussioonivoorus saavad osaleda ka kõik veebis osalejad . ehk et te saate anda kas käega märku , et teil on küsimus ja me saame avada teie mikrofoni ja kaamera , aga te saate panna oma küsimuse ka kogu loengu kestel juba kas siis K ja V küsimuste ja vastuste sektsiooni Teamsis või võib-olla ka vestlusesse , et kuidas te tunnete , et kuhu teil mugavam on see küsimus postitada . ja kirjalikult tulnud küsimused me loeme siis selle diskussioonivooru käigus ette ja suuliselt saate te ise ka siis sõna sekka öelda . ja tänane loeng . tänasel loengul on meil külaliseks Kliimaministeeriumi kliimaosakonna nõunik doktor Silver Sillak , kes on siis kaitsnud oma doktorikraadi Tartu Ülikoolis energiasiirde teemadel , aga siis alma mater'i mõttes on ka meie Tartu Ülikooli kasvandik . ja Silver , eks sa saad tutvustada ka iseennast veel paari sõnaga alustuseks ja siis ongi sõna juba sinu käes ja saad oma loenguga alustada . aitäh , et tulid , tere tulemast , alustame loenguga . nii , tere kõigile , väga tore olla siin . minu nimi on Silver ja selles mõttes ma olen huvitavas olukorras ja et ma ei pea ennast nagu otseselt liikuvalt valdkonna eksperdiks . et mina töötan Kliimaministeeriumi kliimaosakonnas ja haridus mulle tegelikult nagu öeldi , strateegilises planeerimises üldse taastuvenergia vallas . aga minu eesmärk täna siin on siis rääkida sellest natukene , kuidas kliimapoliitika hakkab liikuvusvaldkonna tulevikus mõjutama , kuidas ta võib hakata mõjutama . ma arvan , seda näitab kasvõi see , et meil on äsja loodud uus kliimaministeerium ja transpordi ja liikuvuse valdkonna poliitika kujundamine kuulub siis kliimaministeeriumile . nii et kui te tahate otsida , milline transpordipoliitika välja näeb , siis te peate kliimaministeeriumi lähemale . Ma arvan , et see on üsna märgiline . aga kõik sellised detailsemad mõtted ja küsimused transpordivaldkonna kohta on siis pärast loodetud , et siis koos arutada . aga minu loengu kava on siis üldjoontes selline , et ma natuke räägin Euroopa Liidu kliimaeesmärkidest ja olulisematest regulatsioonidest , kus nad kirjas on . siis ma räägin sellest , milline on praegu Eesti transpordisektori kasvuhoonegaaside heitkogus ja selle tulevikuprognoos aastani 2050
siis Eesti kliimaseadusest, mis praegu on koostamisel ja võimalikest lisategevustest, mis sellega kaasnevad. Ja liikuvuse valdkond. Kõik on kõige selline määramatum ja lahtise, aga saan siis koos juba arutada, milline see võiks olla. Ja täpselt on mõju analüüs, et me oleme käimas praegu selle kliimaseaduste kohta. Vot nii. Siin on kohe alguseks üks hirmutav tsitaat, siis ÜRO valitsuste vahel kliimamuutuste nõukogud. Et siis oma viimane raport siis ütleb, et iga kohta ja igas piirkonnas sureb juba inimese äärmusliku kuumuse tõttu ja muuhulgas toidule veevarustuse ebakindlus suureneb ja need on ainult mõned põhjud. Ja kui need kombineerivad muude nähtustega nagu pandeemiad või konfliktid ja migratsioon, et siis nende muutuste ja riskide haldamine muutub väga keeruliseks. Et see on selline maailma juhtivate teadlaste selline kurb konsensus hetkel. Et see kliimaprobleem on meil võrdlemisi suur. Ja et näidata, et see ei ole mitte ainult teadlaste arvamus, siis siin järgmisel slaidil on toodud siis maailma majandusfoorumi globaalsete riskide hinnang, mida nad vist igal aastal või peaaegu igal aastal teevad. Ja siin on siis küsitud arvamuste ärijuhtide, tuhanded, kümned tuhanded ärijuhid on see olnud arvamus, mis nende arust 20 aasta pärast on suurimad globaalsed riigid. Kui me vaatame seda üle paremalt seda 10 aasta pilti, siis te näete, et 10-5 ja esimest 4-st kõik 4 on keskkonnaga seotud riskid, alates äärmuslikest ilmaoludest kuni ökosüsteemi radikaalete muutusteni elurikkuse kaani. Ja kohusteemide kokku kukkub see sinuliselt. See pilt on üsna ja selleks siis, et midagi ette võtta, ÜRO on öelnud, et kliimasoojenemine peaks siis pidurduma 2 graadi või veel parem 1,5 graadi juures soojeldes, sest tööstus revolutsiooni eelse ajaga, et neid kõige hullemad muutusid ära viia. Praegu me näeme, et see soojenemine järgmiste tegevuste jätkumisel on kuskil seal 3-4 graadi globaalselt. Meie kliimavõimis veel rohkem jäppete mõjud või olla veel suuremad. Aga selleks siis ÜRO, et midagi ette võtta, on peal 200 riigi koostöös suutnud aastal 2016 kokkuleppida Pariisi kliima kokkuleppes. Täpselt selleks, et siis riigid on võtnud eesmärgid pidurdada kliima soojenemist 2 graadi või parem 1,5 graadi piires. Ja Euroopa Liit siis selleks, et seda Pariisi kokkulepet täita, see võtnud eesmärgi, et meie regioonile aastat 2050 peame saama kliimaneutraalseks. Ehk siis see tähendab seda, et kõik kasvuhoone gaasid ja CO2, metaan, lämmastikdioksiid ja muud, mis siin õppu paiskuvad, tuleb siis 5-0 või siis tuleb suuta siduda maaksuhtusektori poolt, näiteks metsade poolt. Ja Eesti on selle eesmärgiga nõustunud, et samuti aastat 2050 üritame seda teha. Ja vahesammul siis iluti lepiti kokku selline poliitikate pakett nagu eesmärk 55, kus on siis kirjad eesmärk, et 2030 aastaks ehk juba 6 aastataks tuleb lähendada kasvuhoonegaaside heitkogust Euroopa Liidus 55% võrreldes siis 90. aastaga, 1990. aastaga. Seal oli hulk regulatsioone, mis seal paketi läbi. Kõige olulisem on transpordi liikumise osas olid siis järgmised. Esiteks uute sõiduautode kaubikud ja raske kaubikud CO2 peite normid. Põhimõtteliselt tähendab seda, et kõik Euroopa Liidu autotootjad ja sõidukite tootjad, Eestis meil sõidukite tootjad peaaegu ei ole,
kõik Euroopa Liidu tootjad, kes sõidukid toodavad, sisuliselt, et aastast 2035 ei tohi turule tuua ühtki sisepõlemismootoriga sõidukid, vaid ainult elektri- ja vesiniksõidukid. Võib-olla olete näinud meid ka seda pealkirja. Sellest on kõvasti räägitud. Siin on kiiresti teie taha ilmustada, nüüd siis see on vastu võetud. Et põhimõtteliselt kõik uued sõidukid Euroopa Liidus tuvad olema elektri- või vesiniku kütuselementiga sõidukid aastat 2035. Mis ei näe muidugi seda, et olemasolevad sõidukid ei tohi edasi kasutada selle mootori ja uusi autosid, mida vastustatakse. Siis, mis veel? Taastuvenergia direktiiv, see Eestis määrab kütuste kasutamist. Ja siin ka võib-olla olete näinud, et selline pealkiri käis läbi. See päris täpselt ei ole, et neile koristada, et seal on mingid kordajad mängus. Ma ei hakka sinna detaili minema, aga sisuliselt jah. See tähendab, et 29% sellest kütusest, mida vantlas müüaks, peab olema siis nii-öelda ilma katmari vaid heiteta kütus, kas siis elektriautosele mingisugune biodiisel, biometaan, mida meil linnaline bussid kasutavad näiteks, või siis vesinik, mida me praegu elektri ole. 29% kogukütusest praegune sihtase oli aastas 27%, mida võitsime täita, et see on üsna suur muutus. See tuleb siis taastuvenergia direktiivist. Uus heitkoguste ja kogukütuste süsteem hoonete ja maanteetranspordi kütuste jaoks. Selle kilogise nimetaga peitab siis sisuliselt see, et kütust tarnijad peavad siis kütuste, fossiilkütuste CO2-heit kompenseerimiseks hakkama ostama CO2-ühikud, ehk siis põhimõtteliselt rahamaksu sellest. Ja see üle eesmärk on see, et fossiilkütuste hind muutuks kallimaks, aga eelkõige on see, et teiste kütuste taskukohasemaks ja turul konkurentsi võimelisemaks. Need samad elektr, taastuvelektr, biodiisel, biometaan, vesinik või mis iganes muutust kasvuhoonegaaside ei tule. Jällegi võib-olla, et meedias märganud, see on natuke provotseerimiseks, et ma ise ei nõustu selle pealkirjaga. Ma ei tea, kus nad selle arvutuse said, see on niist lõunalisti lähest. Meie arvutus näitas, et aastal 2030 kuskil 10% võib otsa tulla kütusehinnale, eelkõige siis fossiilse kütusehinnale. Nemad leidsid, et kuni euro, et siis siin 50% põhimõttest. Tulevikus kindlasti on süsteemi üks eesmärk, et fossiilkütus muutuks kallimaks transportis ja siis hajukütus muutuks odavaks. Ja selline süsteem praegu, hitkuvuste ja kompline süsteem juba kehtib tegelikult suurte ja elektriaamadele, et võib-olla lega meidest tugevud, et see ei ole. Viimasel on tõusnud, et see on ka elektrisüsteemis juba vist suuri muutuvi esilõus. Ja viimasena siis alternatiivkütuste taristumäärus, mis siis reguleerib taristud, et kui mitme kilomeetrit aga peab olema veel näiteks alternatiivkütuste kütuseid pakku või elektrilaadimist või vesiniku või midagi muud pakku tankima, nii sõidavatudele või raskega kütale, et siis seda on ka põhimaanteide osas vähemalt Euroopa Liidu asemel nüüd reguleeritud. Mis siit silma paistab võib-olla, et Euroopa Liit reguleerib uusi turule tulevaid sõidukeid, reguleerib kütuseid ja reguleerib kütuste tavist. Mida Euroopa Liit väga reeglina ei reguleeri, on see teine valdkond, kus annab võiks ruumi planeerida. Üks põhjus ilmselt on selline asja nagu subsidiaarsusprinsiip Euroopa Liidus, mis see tähendab, et kõik poliitika Euroopa Liidus tuleb teha võimalikult kõige madalama poliitilisel ja haldustasandil, siis võimalikult kohalikult tasandil, seal, kus see on mõistlik.
ja need kohtus ei ole mõistlik, siis neid asju tuleks reguleerida Euroopa Liidu üleselt, aga kõiki muid asju tuleks teha kohalikul tasandil, ruumiplaneerimine tundub olevat täpselt see asi, mida, mis on nii palju nagu kohalikest oludest sõltuvad seda teeb. Ehk siis kõik see ruumiloomet ja ruumiplaneerimist on meie endi ja teie endi teha sinna. Ja et selle kaudu see kasvuhoonegaaside heide veel olnud, aga sinna ka ei kogu. Enne kui sinna jõuata, siis ma näitin natuke, et mis meie seis on praegu transpordisektori CO2 kogusega ja mis tulemiku prognoos näitab. Et see pilt siis näitab, palju meil üldse kasvuhoonegaas tekib Eestis. Energeetika loomulikult moodustab üle poole siin. Teemasti on süüdi põlevkivi ja transport, nagu näete, moodustab siis 15%, mis võib tunduda väike, aga ütleme, et kui energeetika osakaal on oluliselt vähem sel ajal, siis transporti osakaal suureneb veel. Ja kui me vaatame ajalukku, et siis transportisektori CO2 kogus on tegelikult kogu aeg läinud oluliselt suuremaks. Et jah, ta oli siin veel suurem enne Eesti iseseisvumist, aga tegelikult sellest ajast peale, siis ta oluliselt langes ja sellest ajast peale on oluliselt kasvanud. Tegelikult me ei ole suurpanud eriti mitte midagi teha, et seda või asjad see on muidugi valas, et majandus on ka kasvanud, aga ütlen, et ei ole suurpanud seda saate kogusid algu. Mis on tõel silmapäistav, on see, et maantetransport on kõige suurem osakaalu kindlasti, et samal sõidu ootel kui siit ja veokindusfääri tänavatel on poolestavad suurem osa. Kui me vaatame tuleviku prognoosi nüüd, siis näete selle aastani 2050 välja. Praegu me oleme siin aastas 2024 ja seal umbes keskel. Ja see nüüd näitab, mis saab kõigi nende olemasolevate kavandatavate poliitikatega. Et siia on sisse võetud kõik need direktiivid ja määrused, mida meil inimesed, et elektri sõidukite lähevad, see on kõrgutusluvud. Alternatiivkütuste talistu mõju. Lisaks raudteele elektrifitseerimine ja e-Baltiku valimine aastal 2030. Seal te näete, et see kollane raudtee heitkogus ka on nüüd ära põhimõtteliselt. Ja alles jääb sisuliselt siis maantetransporti heitkogus. Ja kui näete, siis aastat 2050 on päris nulgi vähe, et seda kliimaneutraalsus selles sektoris me põhimõtteliselt tegemise jätkul siis ei saavuta. Et isegi kui me kõik need asjad teeme ära, mida Euroopa Liit on nüüd otsustanud küsimus. Et siis tegelikult see umbes 1000 kilotonnit CO2 ekvivalenti aastas see heitkogus jääb. Ehk siis 2-3 korda nii palju, kui ta on 2-3 korda vähem, kui ta on praegu ikkagi. Ja seda tuleb siis mõjutada kuidagi kas veel sõidukite kütuste kaudu või siis võis just ruumilise planeerimise kaudu. Ja kui me vaatame maantetransportisektorisse, veel rohkem sisse, et siis mis seda, kus sead see sõidu autod, ehk siin need samad autod, millega me ise tõidame. Väiksem osa raskeprobid ja roobikud ja väiksem osa bussid. Ja aastat 2050 on prognoosid praegu jäänud umbes niimoodi võrdsem neil kolme sõidu autodel, roobikudel ja roobikudel. Aga jällegi nullida täitsa ei lähe. Mis on positiivne, meil on vähemalt selles kontekstis, mida me praegu räägime, on elektrisõidukite arvu prognoos. See praeguse parima teadmise alusel siis nähakse ette, et kasvab seal kuskil 500 000 sõidukini Eestis aastaks 2050, ehk siis sõiduliselt igal kolmandal, see jõutub rohkem inimesel on elektrisõiduks siis. Ja
aga ka see nõue, mis siis Euroopa Liit on seadnud muidugi koostöös sõiduki tootjatega, et tegelikult olid lihtsalt tohtjad pole viis, et neid tavalisi seadnud mootoriga sõidukeid ei toodeta Euroopa Liitu lähevalt. Mis on natuke negatiivne, on sõidukite läbisõiduga koos. Et siin, noh, ma ei tea, kuidas seda tõnetab, et kas Eestlane on auto uskurahvas või mis need sellised müüdi või loosungid siin reivad, aga meie praegu harib teadmine on see, et see sõiduautode läbisõit ei ole sugugi vähenud ja tulevikust aga ei vähenud tegelikult. Ja jällegi seal see koht, kus ilmselt ruumi planeerimine, noh, muidugi koos ka tootud evakulaasjate maksudega nagu automaks ja kõik muud asjad peab siis seda olukord aitama meil kuidagi lennata. Et see on üks põhjus tegelikult, miks automaks üldse praegu planeeritakse. Et autostumistest tegelikult see ei mõjuta ja ainuta. See on ka heitkogust, et kogu linnaliskonna kvaliteet üldise ja liigis surmased ja meid täiesti tegelikult. Võtni, see on meie seis praegu, kui teeme kõik need asjad ära, millega me oleme Euroopa Liidus kogu leppimis, aga nagu näha, see natuke jääb meil puudu aastat 2050. Siit me jõuame selle kliimaseaduse. Et eelmisel aastal loodi lähene peegutatud valimised. Eelmise aasta kevadel tuli uus valitsus, kes otsutas, et luuakse kliimaministeerium. Ja üks kliimaministeerium, mille on võimalik seal olulisemalt ülesanded, on siis koostada ja vastu võtta Eesti kliimaseadus. See ei ole mingisugune selline meie endi väljamõtte asi, et tegelikult enamalt riikide Euroopas see on olemas. Me oleme üks vähesed, kellel meil ei ole. Ja peaaegu kõik erakonnad olid ühel meelel, et see on hea vajalik seadus, hea asi, mida teha. Küll erinevate argumentide alusel võib olla, et mõni ettevõtte nõudsid või soovisid peamiselt investeerimiskindlust, et kui nad investeerime mingisse uurilde muuks, et peaksid, et seda ei kerata ära lähida. Või näiteks, et selleks vajalikud resursid oleks saada. Ja riigijalutustel oli vaja samuti kindlust, et teada, et mis tempoga millised poliitikaid siis vastu võtta selleks, et kliimaneutraalsust saavutada. Selle kliimaseaduse eesmärk ongi vajas laastus siis seada Eestile selle CO2 või laiemalt kasvuhoonegaaside heitkoguse vähendamise eesmärgid iga sektori kaupa, iga kümnendi kaupa. Et praegu meil on see üldine Euroopa Liidu kliimaneutraalsuse eesmärk. Meil on see eesmärk kaasse 2030, tähendada Euroopa Liidu 55% kasvuhoonegaaside heidet. Ja siis on sellised spetsiifilisemad sektori põhised poliitikad, nagu täpselt see uute sõidavutud, et see on ka heitav normid. Aga mida ei ole otsustanud? See, et kui palju iga sektor peab tegema. Näiteks transporti liikuse valdkond, kas teiste me peame selle, et see on ka heitisel nagu nulli viima aastat 2050, kas see on võimalik? Või et kui palju me siis oleme võimlased tegema? Et iga sektori Euroopa sellegi eesmärgil ja või 10 Euroopa, et aastat 2030, 2040 ja 2050. Siis kliimaseaduses peaksid olema olulisemad kliimapoliitika kujundamise ja rahastamise põhimõtted. Mitte küll iga valdkonna spetsiifilised, aga olulisemad üldisemad, et kuidas me, kus ta raha tuleb, kuidas riigieelarve kujundame sellele kooskõlal vähekulegi nendas, mida tuleb paarjaid omavalitsused näiteks tegema. Kas neile tuleb täiendada koostusi, näiteks selle sama ruumilise planeerimisades, strateegilise planeerimisades. Ma veel ei saa kõige võrata, aga seda on proovitama. Siis kliimaseadus sätestab ilmselt aluse sotsiaalmajandusliku mõju teinnamiseks, mida me praegu võib-olla teinud. Et me ei vaata ainult kõigi nende tegevuste CO2, et see oleks väga kitsad lähen. Kuidas ta mõjutab teisi keskkonna eesmärke, näiteks elurikkuse hoidmis, kuidas ta mõjutab
kliimamuutuste kohanemise vajadused , vajadus näiteks taristu osas on väga oluline , et taristu oleks kliimakindel , et oleks vahepeal võimalik näiteks säärasele ilmastiku tingimustele ja nii edasi . kui me vaatame sotsiaalmõjusid , siis ühiskondadele ja majandusele , mõjusid riigi valitsemisele , kuidas riigieelarve tulud , kulud muutuvad , kuidas leibkonnad hakkama saavad , kuidas ettevõtted hakkama saavad . ja noh , me üritame teha seda nii detailselt , kui me praegu saame , ilma seadusega mõtlemist , et meil antakse selleks ka ressurssi juurde , et mõjude hindamine oleks parem . ja siis loomulikult kliimaseadus sätestab , et kes hakkab siis jälgima , et kuidas neid eesmärke täidetakse ja kes vastutab selle eest , kui need ei täideta või kui muidu täidetakse . et kuidas see vastutuse jaotus on . Ja mida kliimaseadusesse ei tule , ma vaatan ka teiste riikide kliimaseaduses on üsna nagu üldised raamseadused . no meie minister on öelnud , et on umbes nagu põhiseadus ei ole nii oluline , aga umbes sama üldine , et ta seabki eesmärgid , põhimõtted , aga sinna ei tule väga konkreetselt nagu tegevusi näiteks , et noh , nagu automaks , et seda tehakse eraldi seadustega . selleks on oma seadused , määrused , arengukavad , aga kliimaseadus annab selle suure raami , mis kuhu suunas me oleme liikumas igas sektoris . Küll aga me oleme teinud alates eelmisest sügisest , meil on käinud koos kliimaseaduse koostamise töörühmad . ja transpordi liikuvuse valdkonnal on olnud eraldi töörühm , meil on olnud seal kuskil rohkem kui 50 inimest . me oleme kohtunud praegu vist 3 korda või 4 korda , üks kord tuleb veel . ja seal on siis kõik olulisemad ettevõtted , huvirühmad , vabaühendused , keskkonnaühendused , ülikoolid ka . ja me oleme seal töörühmad siis kaardistanud võimalikke tegevusi või meetmeid , mida saaks veel teha selleks , et seda kasvuhoonegaaside heidet transpordi valdkonnas Eestisse avada . ja kuhu me oleme jõudnud ? me oleme kogunud siis peamiselt 3 liiki tegevusi . esimene on see , mis aitab vähendada sundliikumisi või transpordi vajadust üldiselt . ja suunab inimesi siis rohkem säästvamaid liikumisviisi kasutama selle kaudu , et need oleks kättesaadavam . siit teine osa tegevusi või ettepanekud , mida me oleme kogunud , puudutab energiasõudusemate sõidukite kasutuselevõttu  ja kolmas siis kütuste vahetamist , väiksemad CO2-heitega kütuste soodustamist . kui me vaatame selle esimese hulga ettepanekute sisse , siis ma olen näitanud siin , mis on välja pakutud on . alustame ebapopulaarsetest ummikumas , maksu kehtestamine linnades , Tartus ja Tallinnas näiteks . Tallinnas on vajadus võib-olla suurem . aga jällegi see on asi , mida riiklikul tasandil ei saa otsustada , vaid see on kohaliku omavalitsuse pädevuses , kellel see nimi on . see ei ole nüüd võimalus , kuidas saaks panustada sellesse CO2-heite lähendamise eesmärki  ja see on üks asi , mis on ka paljudes linnades Eestis olemas , et oleks hästi teada . siin on selline üldine ettepanek nagu maakasutuse suunamine . mis on selline kobartegevus , mis siis hõlmab valglinnastumise piiramist , hõlmab linnatänavate ümberkorraldamist . selleks , et ühistransport ja kergliiklus saaks rohkem ruumi  ja ka ettevõtete liikluskorralduse ümberkorraldamist linnaliisu . siis on jällegi asjad , mida juba tehakse , tegelikult ratta ja jalgteede arendamine käib väga hoogsalt Tartu linnas , olen kuulnud . tegelikult Tallinna trammiliinide rajamine , Tartu trammiliini ettepanekut siin ei tehtud , ma ei ole kursis , mis seisus see idee on , aga . aga Tallinnas küll täiendavalt , siis lisaks sellele , mida just äsja heideti veel .
ja siis taktipõhistele sõidupäevadele üleminek raudteedel on peale kooskõlas siis bussiliiklusega ja võib-olla ka praamiliiklusega saarte puhul koos vajalike taristumuudatustega. Et oleks võimalik ümber istuda rongi peal bussi peale, bussi peal rongi peal ühel samal ajal, ette teada ajal, et see oleks mugavam ja paremini ja inimeste jaoks kätte saada. Siis, mis puudutab energiatõhusamaid sõidukeid, mootorsõiduki maks, see on selles mõttes nii uus idee, et see on juba Riigikogus menetlemisel. Tõepärast ära kuulata, kui Viktor, mis nad seal räägivad. Nulli integratsioonide kedestamine linnades, mis on natuke sarnane hommiku maksule, aga pigem on suunatud siis elektrisõidukite soodustamisele, kes siis sinna tsoonidesse pääseksid ligiõrgadid sõiduke mitte. Ja mootorsõiduki maksu puhul samamoodi, et see idee ei ole niivõrd, eesmärk ei ole niivõrd nagu maksustada autosid nii palju, et inimesed ei üle autodega, vaid et oleks sõiduki soetamine soodsam kui on kõik toovalt see. Siin on see põlmus mootorsõidukus soetamine. Tõepärast on siin olnud. Siis Tallinna-Tartu taksotasemel on elektrisõidukitega, mis on selline huvitav ambitsioonikas ettepanek, mida põhimõtteliselt on võimalik teha, aga meil on mõjuvadaks päris suur, aga vajab täiendavat analüüsi ja lisat, et kuidas täpselt. Ja avaliku sektori sõidukid tasemel on elektrisõidukitega, siis muidugi avalik sektori liitma, ma ei tea, mis kurvud, kui midagi nõuame, siis ma ei tea ka isega teeksid. Ja autorongide lubatud pihkuse suurele. Leokid oleksid pikemad, ühte leokasse muuks rohkem materjalime talve ja seal võrra oleks teede vähem leokid ja tuli kuulu võiksin. Ja viimased juhutavad kütuseid, siis on ehiteks säästlikuse kriteeriumitele vastava edela biokütuse aktsiisi langetamine. Väga selline hästi kõlame ettepanek, aga selle taga on tegelikult see sama biodiisel, mida siin, milles siin enda juttu oli, et oleks tanklas biodiisel odavam kui ka muu biokütus odavam kui on tavaline kütus praegu. Ja biometaani või vesiniku kasutamine soovustamine raskeveokites, see on selline, et oleks raskeveokitele niisugune kas kaasi või vesiniku veoki või elektriveoki näiteks ostutoetus, nagu praegu on elektriaut ostutoetus ja on kaasibussidele ja elektribussidele harimuvaheste puhul on ostutoetus. No võt nii, see on selline tore soovide nimekiri, kui me jõudsime. Selles mõttes ei ole soovida nimegi, et see on ka teostatud, sellel oleks väga suur mõju sellel komplektil. Aga no, loomulikult ei ole nii lihtne, et mõned näited siin, et see on see liikuvus vorm, mis hõlmab ka teda praktipõhist sõidukaadele, et no, siin on juba käinud läbi, et see vajab kõvasti lisa raha. Ja kindlasti seda nii õttu ja paremini teha ei saa, aga samas see on juba siiski annan tegemisel. Noh, mõned näited veel, et on ka küsitavusi. Mõned riigid on vist mitte säätlikus efekteerimitele vastavaks, mis juhul siis traatseoga ei tea, on võibolla suurem kui ta kus muudub on, et lähtuvad sellest siis, et kuidas ta ülemad seda toorainet, millest seda toodetakse, et kas ta on säätlik, kas ta on toodmisjärg või kõrvalprodukt või midagi muud. Seda ei toodeta Eestis, seda toodetakse siis valdavalt Indoneesias ja Malaisias. Noh, need on lihtsalt näitud, mida on arutatud siin ja mida tuleb ilmselt arvasse võtta ülemalt argumenteerida vastu, et kui meil need kaasema rakkanud on.
Aga noh, õppilt oleks selline, et kui me kõik need asjad ära teeme, lisaks sellega, mis Euroopa Liit on juba kokku lepinud, siis noh, näete, et see punane on siis see prognoos praeguste kokku lepitud tegemistega, mis aastaks 2050-05, aga hurraa. Kui me kõik need asjad veel saaks ära teeksime, siis põhimõtteliselt saaks ole peaaegu 2050 juba tegelikult saaks 2045. Noh, te veetisid jällegi. Et selles me pidevad mõte ajutus olen läbi teinud, et mis kliimas ajutuses tuleb siis taikajalise seaduse valitsuse ja riigikogusse kõik arvestelt osustada, et kuhu me selle transpordi liikuvuse sektoriga liikuma tulevikus. Ja mõned viimased slaidid ka selle kohta, mis selle mõju võib olla. Ma ütlesin, et see osa on mul praegu kõige hädedam, kuna mõju analüüs on käib. Aga mõned mõtted, et noh, võib näha, et plusspoole pealt esiteks, et vasakul on positiivsed mõjud, et plusspoole pealt võib vähendada saaste, uus aste, et see on ka heida, aga tegelikult muud aste on näiteks rehvi kuru, jaotud arvi lähendab. Mis on see oluline plastireostuse allikas ja ka mürareostust on avata. Pikeneb tervet eletud ja lausti iga inimestel saaste väärimised, et liikud surmad on vähemalt tervaliselt juhul, kui autodid on vähem praegu ja võivad vähemalt tervisega kulutsel. Elektri autod on ülemine, tähendab, et sõiduki paargi energia tõusus suureneb vähetuse kulu. Kuna elektri mootor on efektiivsem, kui on seepõlek põlemas mootoriga, seepõlemas mootor. Ja mis puudutab kütuseid, siis Eestil on võimalus saada kütuse tootjaks, mida on praegu meil suures osas ei tehta. Aga on võimalik, et tulevikus hakatakse siin tootma transpordikütustena vesinikku. Veel rohkem biometaani näiteks kui peale ja veel astuv elekter, mida saab juurde elektri tõidukas kasutada. Ja see võib suurendada meie töövõimet ja viia õnnelikult majanduskasvu suurendamiseni. Miinuspoole pealt, noh, kindlasti investeeringud majandus väga palju suurendab ja riigi poolt kui ka erasektori poolt. Ja võib-olla ka toetuste majandus, sest tema valitsus võib suurendada näiteks ka selle pealt, et elektri auto ei ole kõigile kätt saadav, et see hinda on kõrge. Et lühiajaliselt näeme, et see rahastus on väga suurem, aga samas suurem, et ka riigi eelarve tulu selle sama heitkohustega kauplemise tõttu, mis laieneb siis oma transpordi kütuste ja riik ka kapselt raha juurde saama. Ja pikaajaliselt riigi tulud vähemad, sest vähemad kütused sisilaiku ja tõenäoliselt, kui meil on vähem sisemõttes mootoriga autosid ja rohkem elektriautosid. Et see nõuab maksusüsteemi muutmus tulevikus tõenäoliselt, aga võib vähendada ka enda toetuste vajadus tulevikus, et kui tehnoloogia on muutunud kaupmaks. Ja võib suureneda ka uute maavarade kaevandamise vajadus, sest elektri sõjuklik nõuab rohkem natuke rohkem, et mistuguseid maavarasid peamiselt akus ja ka Eestis on võrimisi suured varud. Aavate kõrmane võiks, et saadis ka rahvaksus, mida see riigil tuleb teha. Nüüd viimasele, mis see mõju indemise teeb meile kirjudes, on see, et selliste käitumuslike muudatuste mõju on põhjelusi kirjuline prognoosida, mida inimesed hakkavad tegema. Kas nad nüüd hakkavad rohkem mingi poliitika mõjule kohta või transporti või jaksime rattakriba või ei. Et keerulise prognoosida seda, mis juhtub, kui me vahetame auto või kütuse välja ja seda arvutesse panna on väga lihtsalt. Meetmete mõju oleme ka sellest, milliseid koos rakendatakse. Võib nad üks saavad põhjaarvutada, aga ma praegu suudan prognoosin, mida hakkatakse koos tegema, mida nad siis see koos mõju keelest enda issuva, kui on üks saavad. Ja selliste kompleksete struktuurselt ja muutuste mõju avaldab väga pika ajajuksele. Ja pikka aja puhul etteprognoosimise probleem on see, et määramatus suureneb. Et me võime siin need ilused joonised teha, aga tegelikult täpselt ei tea, kas need paikad on.
Kokkuvõtteks, mida ma tahtsin öelda, on see, et see kliimaneutraalsus kindlasti on väga ambitsioonikas eesmärk ja selle saavutamine on väga, väga keeruline ja võimalik. Aga keeruline on nagu suuri muutusi, kui me räägime konkreetselt siin liikuvuse transpordi valdkonnast. Ja kõige suurem väljakutse võib-olla üllatunud hetke, mida me näeme, on ikkagi sõiduautode läbikasvu vähendamine. Ja see on just see ruumiplaneerimise küsimus, et teile peab loodama ilmast. aga kokkuvõttes seda palun mitte võtta täielikult tõepoole, et näeme, et see kokkuvõttes see kliimaneutraalsuse mõju transpordi valdkonnas võib olla pigem positiivne keskkond. Aitäh, Silver, selle põneva ettekande eest. Ja mulle tundus, et siin on seda positiivset noota siiski päris palju sees, et ei ole kõik nii lootusetu. Me alustame nüüd seda diskussiooni puurot. Haaraks kõigepealt kinni sellest viimasest mõttest ja sa puudutasid seda varem ka. Et ruumi loome, jah, võin ka panna jagamise kinni, sealt ülevalt, siis me... Jah, suuriks nii. Just, siis me näeme üksest paremini. Et ruumi loome ei ole selle kliimaseaduse haldusalas. Et ruumi loome meetmed tulevad teiste protsesside kaudu. Ja samal ajal me teame, et tegelikult on vaja väga palju koostööd erinevate ministeeriumide ja ametite vahel. Et mis siis nüüd on see kliimaministeeriumi ja regionaal- ja põllumajandusministeeriumi ja võib-olla ka lõpuks transpordi ameti vaheline selline aktiivne koostöö ja see muutus senises koostus. Et mida me nüüd teeme teisiti Eesti riigis selleks, et need erinevad lahkonnad saaksid kokku tulla ja oma vahel ühte keelt rääkida? No ma arvan, et see, et... Nagu ma ütlesin, et transpordi võitik ehk vastutava tuleb kliimaministeerium olla. Et tahmata küll rääkida nendest, aga minu isiklikult on nendega väga hea koostöö. Tundub, et see on kõigil hästi mõelnud. Meie oleme hakkanud rohkem aru saama transpordi valdkonna vajadustest ja nemad on hakkanud aru saama kliimavaldkonna vajadustest ja kogu see kliimateaduse koostamine on selles mõttes olnud üks suur õppiv protsess meile kõigile, mulle tundub, et kõik on saanud targemaks selle teemal. Ikka on aru saanud, et see on asi, millega tuleb nüüd tegelikult lõpuks, mida on võib-olla edasi lükatud päris kuu aeg. Ja ma arvan, et see on juba hea. Et mis puudutab konkreetselt seda kliimaseadust, siis sinna me jääb väga detailid asju kirjutada ei saa, aga võib-olla me saame midagi öelda näiteks üleriigilise planeeringu kohta, et mida meile ei saa tulnud vaikustada. Nagu nii see kliimaeesmärgid ju arvetatakse, aga näiteks võib-olla täpselt, aga vähemalt, et ma ei ole nüüd siin meeldpõlt, kuidas olla, et ma oskaks öelda, mis seina täpselt nüüd tuleb. Ja samas tõepoolest ruumiline planeerimine on siis selles subsidiaarsust põhimõtte järel kõige madalame tasandi otsus, et see tõesti sageli tuleb teha, lokaalsed otsused tuleb teha koha peal, aga meil on ka maakonna planeering, meil on ka üleriigiline planeering, mis tuleb ülevalt poolt ainult Euroopa Liit ja sekku, eks ole ruumiline planeerimise küsimustesse. Siiski, kui osad otsused tehakse või jäetakse ainult omavalitsuste teha, siis just inimeste liikumise valdkonnas ja me teame, et inimesed liiguvad üle omavalitsuste piiride, pendeldavad igapäevaselt kõik sessoonne ränne, nädalavutuste ränne, kaubavedu, see kõik toimub omavalitsuste piire ületavalt. Ehk et tegelikult ka need mured ei ole enam ainult lokaalsed omavalitsuse pärusmaa, vaid juba ka nagu riigi pärusmaa. Et kas ikkagi ka õigusruumi kaudu saab sellist, kui muud moodi ei saa, vabatahtlikult ei saa, et kas kohustusliku koostööd saab omavalitsuste vahel tekitada sellega, et siis ikkagi nagu linnastusse, ühte linnastusse kuuluvad omavalitsused teeksid selle transporti valdkondas koostööd, nii sõiduteede, autoteede, ühistranspordi ja nii edasi, liikuvusteenuste suunas laiemalt. Seda ma olen seal töörimas, mis nagu oli olnud. Ma arvan, et see on kindlasti ka üks ettepanek, mis on läbi käinud. Meil tuleb kokku nüüd juristide töörühm, kes peab andma sellise
ütleme hinnangul oskab seda paremini teha ilmselt kui mina , et mis on nagu juriidiliselt pädev või võimalik , et kindlasti me peame mingit tasakaalu siin ka otsima endiselt , et kohalikul omavalitsusel on ka ju ikkagi suurel määral autonoomsed , samas mingid eesmärgid neil tuleb täita koostöös omavahel , koostöös riigiga . et me peame ilmselt seal kliimaseaduses seda kuidagi nagu otsustama ja et mitte öelda rangemalt . hästi , et see on vähemasti see probleem on teadvustatud ja kaardistatakse erinevaid teid , et kuidas seda koostööd soodustada , mis on väga hea . auditooriumis , kas selline küsimus ? Mis on see järelevalve nende seaduste järgimise , on neid uue kliimaseaduste järgimiseks mm-hmm. ? Kuidas neid nagu rakendatakse ? Praegu on niimoodi , et kõik riigid ostavad igal aastal omale kasvuhoonegaaside aruande , mis on siis saadaval avalikult , kui te näete kliimaministeeriumi kodulehele , seal on iga aasta juurde kasvuhoonegaaside aruande , kus täpselt sealt ma selle info võtsin , et palju meil on neid koguseid mingis sektoris ja tervikuna . Selle natuke viga on see , et see koostatakse kaheaastase viitega , eks viimased andmed meil on aasta 2022 kohta , kuna see võtab väga palju aega . et siis kahe aasta pärast me saame teada , kuidas meil siis olukord oli , et praeguse aasta kohta me ei tea . ja kliimaseadusega me tahamegi teha programmik seda süsteemi selles mõttes , et mis nende aruannetega nagu peale võetakse . et kui aruanne näitab , et meil on nagu kasvuhoonegaaside heideaine kasvab , midagi väga ette ei võeta , et siis oleks mingi organ , näiteks me oleme kokku kutsutud kliimanõukogu . Nad on teadlased ja eksperdid , kes siis võiksid nagu iga aasta sellele aruandele peale vaadata ja andmeid sinna , mida tuleks teha . ja ka siis Riigikogu näiteks iga aasta või siis iga paari aasta pealt arutatakse seda riiklikult olulise küsimusena , et ma arvan , et see osa on ju praegu on jah , sellest järelevalvest nagu natukene puudu . et mis saab siis , kui aruanded näitavad , et noh , nagu nad praegu näevad , tegelikult need heitkogused ja saastaline kasvab . nüüd üks küsimus . jah , ma tahtsin küsida selle elektrisõidukite arvu kohta . seal on mõeldud siis ainult sõiduautost , mis on elektribaasil , et see ei ole nagu see , et oh, meil on kõigil igal kolmandal tõuks , vaid see on , et iga kolmas eestlane , tal on elektriauto , pargib maja ees ja sõidab sellega . ja tõuksid sinna sisse ja tähendab , ma jään praegu vastuse võlgu , et kas seal on need kaubikud ja veopid ka , tegelikult meil on päris palju elektrikaubikud juba . Ja te olete märganud ka täna kohti pärast , minge uue ja pange tähele . et ma ei mäleta , kas need olid seal probleemi mõttes sees , aga jah , et uksid ja kellelgi vahendab neid . aga sellest tulenevalt ja ka me nägime graafikul seda , et sõidukilometraaž kasvab . kui heide väheneb , siis sõitmise vajadus ei kasva . kas te oma mõõdikutes olete toonud välja ka autode arvu elaniku kohta sõiduki ja sõitja kilometraaži vähenemise sõitja või inimeste kohta ja kogu modaaljaotuse muutuse . et ikkagi , et eesmärk ise oleks see , et meil ei oleks sama palju autosid tänavatel , isegi kui nad on elektriautod , vaid et meie liikumiskäitumine muutub mm . -hmm. kas see on teie mõõdikutes täna sees ? ja ma nüüd üritan seda mida seal teha , et oleks kõigil meil selge . et tõenäoliselt see oleks nagu arusaamatu number paljude jaoks , aga võiks näidata , et kui on mingid tegevusteemad , et palju meil on autosid vähem ja rohkem , palju meil on autode läbisõit suurem või vähem , et see me üritame seda lisada , et see teeks nagu asja kõigile selgemaks . ja tooks ta kuidagi inimesele lähemale , see on minu valikuga seotud ja et elektriautod või sõiduk ainuke või ainsana ei ole see vastus või lahendus nendele küsimustele . meil on tulnud üks küsimus ka siia veebi teel . et nüüd ilmselt siis seoses selle kliimamuutuse kavandatava või kliimaseadusega kavandatavate meetmete ja teiste ettevõtjate meetmetega , kas ja kuidas muutub ruumikasutus või ruumivajadus , küsib Tõnis Tõnisson . või siis võib-olla , et kui me toome sisse , mõtlesin ka seda ettekande ajal , et kui meil tuleb sisse uus nii-öelda alternatiivkütuste taristu ,
et oli, et Euroopa Liit seab meetmed, et kui, kuidas see taristu peab olema võimis paigutunud, et ilmselgelt meil ruumi kasutus muutub ja ruumi vajadus ka suureneb uute taristu nõuetele vastavalt. Kas me kuskilt anname siis transportisektorist ruumi ära maakasutust nii-öelda tagasi loodusele või kuskile muud kapitsioonile või me ainult võtame maakasutust juurde selle uue transporti ja infrastruktuuri paigutamiseks? Ma ütlesin, et meil on mitu töö, kuskil sügisest on, meil oli ka tegelikult ruumiluma töö ära või nad hoonete ja ruumiluma ja oli ka maakasutuse töö. Et seal tehti ka palju ettepanekud ja arutati selle maakasutuse teemal. Üks, mis käidi välja ruumiloome töörühmas, oli, et võiks olla sotsiaalse taristu maks. Ühesõnaga, et linnasid oleks mõistlik võib-olla nagu tihedam, et tassida edasist valgrinnastumist. Ja et kui tõesti arendaja tahab praegu kuskile piltlikult öeldes põllu peale mingisuguse uue. Et siis tegelikult ta oleks maksma selle arendamisest või siis maksma riigile lisatatud selleks, et rakendatud võimalik arendada. Ja see nüüd ettepanek, mis välja käib. Ja maakasutuses meil on eraldi nagu ka tegelikult Euroopa Liidu poolt just suured nõuded selle osas, kui palju me peame loodust taastama võib-olla ette ka meidest kuulnud. See tegelikult mõjutab ka nagu maakasutust päris palju, et kui palju alased peal uuesti ja loosule tagasi on. Et ma arvan, et see päris nii hakka olema, et see võtakse valimutult uusi maalahendise kasutuse. Kõrvad nüüd Eesti viimaseaduse ka tegelema hakkali, et tegelikult on naabritult ühtest õppida olnud, mis need sellised head praktikad on olnud, mis nüüd on tasunud omeldes põlevõtta, mis ellu väinud naabritil on tasunud tasub meil rakendada ja võib-olla midagi sellist ka, mida ei ole mõtlen üritada. Me oleme teinud sellise väikse annamisi, et nää kõik need asjad, mis ma välja tein, oleme tegelikult suures osas ise välja kõrvalinud ülejäävad teistest seadustest. Üldine olukord on see, et kui on kõik riigid on teinud seda seadust esimest korda, siis see kvaliteet on kuidas visakalt öelda? No kõiku. Kelle on väga ambitsioonikas kliimaseadus, mis ütleb, et meil on aastas loomulik 35 juba olema kliimaneutraalsed. Viimane info oli see, et Soomes nad läheb see seadus juba muutmisele, mis paarastanud kõrgasi ja vastu võeti. Ja ametnikud oma vähel on öelnud meile, et sellepärast, et see ei tule pärast välja esimesel korral. Ja eriti see, mis puhutab kohalika maalitsuste kohtuste vahel, et see teemus on hea. Et teistest riikidest on jah, eks on kõigil olnud selline suur õppimisprotsess, on praegu väga häid nagu näited ei tule. Võib-olla, mida mõned riigid on teinud, on teinud see sama kliimanõukogu, millest ma rääksin, mis meil kutsuti kokku, kus on teadlased ja teised eksperid, kes siis peaks lihtnud ilma peavõimusele protsessile, et see on üks asja, mis on enamiks liikides olemas. Et ta on selline, ühelt poolt nõuandel kogub ja teelt poolt see, kes järgib, et kõige asjad tehtakse õigesti. Ja on ka rahvakogusid tehtud. Tartus on üleks kliimateemal, et rahvakogud üldjõudi oli ka Tallinnas. Et seda on tehtud tõesti riikides Eestis veel ei ole, et võib-olla me kunagi siin on midagi sellist teha, et praegu meil lihtsalt auditööriski olnud selleks aega, et aga oleme üritanud inimesi teisel isildis kaardata nii kui võimalik.
Ja mul on väga küsimus, et nad tõid välja selle, et kõige raskem on inimeste hoiakuid ja käitumist muutab, et olete te nagu kõigi nende meetmete juures, mis te välja tõite siin ka mõelnud, et kuidas need nagu ajastada sellised, et kõiki tuleb korral või siis, et nad on nagu mingis jadas, et inimesed jõuavad nendega harjuda, et kas te olete just selle nagu ajastuse ja nende erinevate meetmete kuidagi järjestuse peale võibolla ka mõelnud, et mis see plaan selles osas on, et kuidas inimesed harjuksid sellega kõige nagu vähem valusalt. Ja see on raske olukord, et nad kõik need poliitikad on sellised, mis hakkavad, nagu ma võtsin mõju avaldama või mõne ajapäevast on. Aga meil need kliimaeesmärgid aastas 2030 on vaja täita juba 6 aastat pärast. Et selle mõttes, kui me tõesti neid tahame täita, siis me tõesti peame paljud asjad tegema korral. Et mul on öeldud ka, millega ma olen nõus, et näiteks automaksu kehtestamine meil praegu ei ole väga hea aeg. Kui majandus langeb ettevõtted on raskes seisus, inimest on raskes seisus on ju. Aga vaadata puhtalt keskkonna nagu vaatest, siis on selles vaja. Et siin jah, järgi tulemus, et õnneks see on lõpuks poliitikute otsustada, et selle mõttes siin kliimaseadus ja poliitikud, mis ajal öeldakse tegema. Et see on siis nagu hiljem enne ministeeriumite poliitikud otsustada ikkagi, et kas nüüd rääled on hetkel võimalik nagu seda teha või ole. Ilmselt need meetmed mõjutavad erinevat tüüpi inimesi erinevalt ja kokkuvõttes me tahaks, et meie organisatoorne, institutsionaalne ja füüsiline ruum oleks suunatud niimoodi, et me vaikimisi läheme ja valime selle kõige kestlikuma liikumisviisi ja selle kõige mõistlikuma elukoha asukoha, et me ei valgu üle linnaserva laiali ja me ei hakka igapäevaelus tuginema ainult autodele. Ja see on selline uus linnastu küsimus, aga meil on inimesed elavad ka väljaspool linnastud ja maapiirkondades ja on erinevad vanuserühmad, koolilaste transport, kes ei saagi iseseisvalt niisama liikuma, on vanemate inimeste liikumispuutega inimeste liikumise küsimus, et nad saaksid võrdväärselt ühiskonna elus osaleda. Ehk et tegelikult need liikumisvajadused on erinevad ja need lahendused, mida me ka siin täna nägime, küsimus on selles, kas need lahendused on mõeldud nende kasutaja profiilide kaupa ja selle kohta on ka meil kuulaja küsimus. Hetki saab võtta nii-öelda elanike tüüprofiile, mille alusel saaks juhtida paremini poliitikaid, seal hulgas ka inimeste liikumusvalikutest tulenevaid aspekte. Päris nii detailselt, mis ei ole seda praegu tõinud tähendama transporti valdkonnaiste juurde rääkida, kui nagu see otseselt ei tööta. Aga üks asja, mida me teeme, mis on Euroopa Liidus tulema nõue, on, et on loodud selline asja nagu kliimameetmete sotsiaalfond. Eesti osas on 250 miljonit aastatel 2020. 2007-2030, me saame 250 miljonit eurot ja see on mõeldud just selleks, et siis toetada neid kõige haavatavamaid sihtrühmi, et kellel on kõige suurem oht langeda, kuidas me nimetame transporti vaesus või teete paremat terminit ilmselt. Ja meil on just analüüs käimas, et kuidas need sihtrühmi nagu defineerida, kes nad on, kus nad asuvad. Ja siis selle alusel me peame koostama selle kliimameetmete sotsiaalkava. Sealt me saame just toetada neid siis kas investeeringutega, näiteks elektriauto ostutoetusega või siis anda ajutist sissetuleku toetust nendele inimestele. Aga eesmärk on hea, et me leiaks üles need. Need sihtrühmad, kes nagu kõige olusamad saavad pihta ja et meil on toetus kas investeeringule või siis toimetulek toetuseks. Ja et see tegelikult jääks nagu püsivaks ja kestlikuks meetmeks või jätkusuutlikuks meetmeks, et ühekord on toimetulek toetust on ühekordne tegevus, aga just nimelt, et see igapäeva elu oleks
tulevikus võimalik seal kandis või sarnastele gruppidele ka tulevikus võimalik. Ja. Väga sageli need gruppid on ka ruumiliselt. Tähendab, ruumi situatsioon juba määratleb ära nende vajaduse väga paljuski. Kas meil on veel auditooriumis küsimus? Ja küsige ka julget üle veebi. Võib-olla sellest samast mõttekäigust veel jätkates, et üks nendest meetmetest, mis siin oli, siin kõlas on, oli taktipõhine ühistransport, mõeldes just rongile. Ja taktipõhine pluss siis multimodaalne, et rongi jaamades oleks, rongiliikmes oleks siis ühendatud selle maakonna liinide või kohalike liinide võrguga. Et see on juba erinevad mängijad, eks ole. Eldrondi ja kohalikud vedajad ja kõik selline koostöö tihistus on juba nagu väga, väga mõnus ja väga suur. Aga võib-olla, mida ma ei näinud siin, oli see, et kuidas seda tavalist ühistransporti, sest kõik meie elarungiliinidele lähedal. Ja maakonnaliinid peavad jõudma ka teistesse asulatesse. Et kuidas seda tavalist ühistransporti hajaasutuspiirkonnas teha kasutaja mugavamaks nii oma sõidugraafikute ja sõiduplaanide ja suhtes kui võib-olla ka peatuste ja endi asukohtade mõttes. Et see, et maakonnaliinid ei ole enam tasuta, on üks teema. Just kui tuleks nüüd piletiraha süsteemi juurde, aga kuidas tagada seda, et see juurde tulev raha tegelikult muudab ka teenuse sisu paremaks ja inimeste vajadustele vastavamaks? Ja selles ma ei ole kõige parem ekspertiivselt vastanud, et see on räägitud nõudu põhisimust näiteks aine. Aga liikuvusreform on käimise, see on just selle teise ministeeriumi teemad. Et selle mõttes ma ei oska öelda seda, kuidas on see koostöö toimub. Et see ühistranspordiga tegeleb osa liigutati regionaal- ja põllumajandusministeerium alla, et muutunud valdkonna teed meie ministeerium alla, et seal võib kindlasti olla natukene see olukord võib-olla halvem. Et jah, aga nemad tegelikult see liikuvusreformiga. Aga kas seda te oskate kommenteerida hoopis nagu kliimaministeeriumi seisukohast, et me lugesime hiljuti, et kaubandus-tööstuskoda tegi ettepaneku muuta isikliku sõiduauto kasutuse kompensatsiooni, ehk et see oleks suurem ja seda oleks rohkem, et see nii-öelda käiks ajaga kaasas ja me teame, et teistele liikumisviisidele selline kompensatsioon ei kehti. Ehk et me saame võtta ratta ringuse rattakartus või osta ühistranspordi kaardi ja riiklike meetmetega need kulud ei ole samasuguste maksusoodustuste all kui on isikliku sõiduauto kasutuse kompensatsioon. Ja see on nagu hästi struktuurne meede, mis tegelikult ju suunab iga inimeste, iga ettevõtjate ja tema töötajate liikumisviisi valikul. Et mis plaan on selle tegelikult muuta kestlikud liikumisviisid number 9 ja auto hoopis viimase liikumisviisis? See oli ka üks asja, mida meil töörunud autoti. Seda mu see slaidil ei olnud, sest see ühtlikusel oli võimalda tööga nii prioriteetne. Aga me siin aasta jooksul kõigi nende ettepanekist on mõju ütlema väga regionaalid ja siis võib-olla ka selgemaks, et kas see kuidas see pärast nagu mõtted teha. Ja no võib-olla kui juhtuda, et Euroopa Liit midagi. See olen nii uue lõõtsega meil selles vallas. Kui me Eesti on midagi nii minuti. See võib olla jälle selline asja, mida peab Euroopa Liit annetada. Hästi, sest tegelikult see on esimene asi, et kui me mõtleme individi keskselt, siis me just ei taha selliseid muutuseid näha ja me ei taha näha parkimiskohtade vähendamise ja selliseid ebamugavaid aspekte. Et nii kaua, kui meil on need hüvitised hästi käeulatuses, iga inimese enda valikutes, siis tegelikult need hakkavadki suunama meie valikuid, et see prioriteetsuse aste, et kus need otsused hakkavad pihta ja kuidas seda käitumist ennustada, selliste otsuste või selliste raamtingimuste muutmisega me kindlasti muudame oma käitumist. Mis puhutab linnaliini, kus lihtsalt te küsite enne vajavastus sellist transporti kohta või, aga Euroopa Liit tegi hiljuti uuritava otsuse just linnaliini busside kohta. Kus nad otsustasid,
vedavad, et 2035 ka kõik linnaline bussid peavad olema kas elektri või vesiniku kütuseelemendiga bussid. Eesti oli seal huvitav olukorras, mis see huvitab sellepärast, et see ilmestab seda kliimapoliitika sellist ennustamatust või kui raske poliitika kujundada, et Eesti oli kunagi teinud otsuse, et väga jäädaks kodumõist biometaani toota ja kasutada seda linnaliini bussides. Sellepärast meil väga palju kasiga biometaani töötavad busse, nii Tartus kui Tallinnas kui ka mõel linnades. Ja me oleme hästi palju investeerinud sellesse tegelikult see transpordi sektori hästi mõjunud. Ja nüüd teised Euroopa Liidu riigid on pigem liikunud nagu elektribussidega, kui te olete Euroopa linnades sõidnud bussiga, siis on päris palju elektribusse. Ja Euroopa Liidus otsused võetakse vastu kvalifitseerib lähte enamusega, mis tähendab, kui enamik riik on pooltas, nii on enamik riik otsustused, et on mõistlik minna elektribusside peale üle. Eesti sai seal koos Prantsusmaaga taotada välja väikse ülemine vaja, kui saate selle teha juba aastaks või kolm linnas. See puudutab siis uusi busse. Aga me saime selleks tähtajaks 2035. Aga ühesõnaga varsti võite hakata siis rohkem elektribusse nägema tänavatel. Aga Eesti jaoks oli selline keeruline, et olime teinud kunagi mingi investeeringu, sest olnud toimus tundus mõistlik. Aga nüüd Euroopa Liidus nagu otsustati teistmoodi. Muidugi ei tähenda, et seda biometaani ei saa kasutada, see on väga jahtine, aga lihtsalt ta on mõtlik oma juba kasutada kuskil mujal kui transpordisektorit. Meil on üks selline nagu taristukiht, mis peab muutuma. Jah, või võibolla just on see siis olnud vaheline, mis vahepealt kaob siis ära selles transportisektoris. Et mitut tüüpi kütuse või tankimise jaamas, et miteks meil peab olema ja nii edasi. Ja kuidas see sellised kütuseid vedada ruumis laiali, et see kõik on taristu küsimus ja kas me dubleerime või me tegelikult konsolideerime? Taristu ruumis laiali on muidugi elektribusside toovad uusi nagu sellised väljakutsed, et on vaja ju elektrilaadimist taristud luua neile. Okei, et nad võib-olla eesimul ajalt saate poos, aga ikkagi, et selleks on vaja, et elektri oleks olemas. Selleks on vaja seda ruumi, kui neid laadid paigutada ja nii edasi. Ja meil on üks küsimus tulnud ka veel kuulajad, on see pigem on see kommentaar ja mis võib-olla puudutab siis jällegi kohaliku omavalitsust ja seda, et kuidas tema korraldab oma ruumis transporti. Et kõigepealt tuleks ehk mõelda linnades selle peale, et lapsevanemad ei peaks lastele olema takso eest. Praegu on liikluses tohutult lapsevanemaid, kes viivad oma lapsi koolikoju või huviringidesse ühest linna osast teise, sest ühistranspordiga ei jõuaks nad õigeks ajaks kohalik. Ja Preet Türkson. Jah, täiesti nõuks, jah. Ma arvan, et see on päris lapsevanemalt isiklikult ema meeldi, kui natukene lisaks sellel, et keskkonna tähendab, et see takso võiks olema. Ma arvan, et see on see sama, see alihinnastumise piiramise küsimus natuke, et seamasti sõidutatakse linna äärest, seal, kus ei ole võib-olla seda ühistranspordi liikumise võimalust. Kesklinnast lapsed saavad ise. Ja linnades siiski on, et kui see jääb ühe linna piiresse, siis meil on enamasti ühistransport päevasel ajal olemas. Nii pea, kui see läheb omavalitsuse piiridest üle, tekivad probleemid ja nii pea, kui see on hajaasustuses, siis tekivad probleemid, et kuidas siis pärast kooli jõuda huviringi hoopis teise kohta või õhtul koju, kui see maal elab. Et siin on mõlemad aspektid, nagu inimese enda mugavus, siis veel turvalisuse kaalutlused. Et kas lastakse lapsi üksinda ja julgetakse lasta, sest et milline see meie liikumiskeskkond üleüldiselt on, hakkab siin mängima rolli ja see on nagu lõputu selline spiraal, et mida rohkem me tunneme, et lastel on ebamugav või ebaturvaline üksinda linnas liikuda, et me peame neid autoga, sest rohkem on liiklused autosid ja koolid ümbruses autosid ja seda ebaturvalisem on lastel üksinda linnas liikuda. Et see selline väljakutse, mis tuleb tegelikult ühiskondlikult tasandil murda, et me saaksime teisiti, nagu usaduse kätte, et me võimegi teisiti käituda, et see on turvaline ka lapse.
see ongi küsimus. See ongi algus sellest, et me kõik ise enda kutumist algust ja näitame eeskuju, et siis hakkavad vaikselt ka teised vaatama, et nii saab ka. Jalgrattaga võib sõita talvel ka või et sa võid nagu jala kõndida ka sellest uksest selle tolle teise ukseni. Et, noh, et kui palju me saame muuta selle nagu taristuga ja kui palju me saame muuta selle, et me ise enda käitumist hakkame. Et näiteks, mis te ka välja tõite selle, et kui palju see avalik sektor nagu ise enda mingites liikumise otsustes muutuseid teeb, et kui palju ta on nagu eeskujuks selles, et me võime sõita või käia jara, et me ei, noh, täpselt see näide, et kas me soodustame auto, isikliku auto kasutamist töösõitudeks või me anname selle raha kuskile mujale, et näidata seda, et see ei ole nagu eelis. Et see on jah, see nagu tasakaal ilmselt erinevate süsteemide vahel, et kuidas seda mõju muuga. Ma arvan, et taristuga on nagu tohutud tõmuda ja selleks see riik annabki eelkõige toetust. Näiteks rattateede ehitamiseks, mitte rendisüsteemidele või midagi sellist, kuigi Tartul on väga tore süsteem. Ma esitlikult leian, et ratta ma saan ise endale vasta, aga rattateed ma ise ehitada ei saa. Et, ja no, siin on olnud viimusel ajal palju just asjad meil autorid sellele. Et rattad on ohtlikus linna keskkonnas. Ja nüüd järgmine samm. Järgmine ettepanek, oluline ettepanek, kes meil tuli tööõrmast, oli see, et tegelikult rattateed nagu talihooldus on väga oluline. Et saab väga aga see ja no, ka lisa raha jälle, et see muutus. Ja võtame viimase küsimuse, mis nõuab ka lisaraha, mis räägib lisaraha nõudest. Marko Liiv kirjutab. Nõudetransport on keskmiselt 2-3 korda kallim kui tänane ühistransport. Kui juba praegusele regulaartransportile raha ei jätku, siis kes rahastab? Ajasuhtusest pole ühistransport kuidagi alternatiiviks isiklikule sõiduautone. Jah, ma olen nõus. Ja ma ei oska seal vastata, et kõikide nende meetmete puhul on see probleem, et kuskilt see raha saab leida. Ilmselt seda aga kliimateadusega siis tuleb sätestada, et riigieelarvest raha tuleb leida. Või siis näha alternatiivne, et kui me nüüd kliimaeesmärke ei täida, siis tegelikult tuleb veel raha leida, siis me peame Euroopa Liidu trahvi maksma. Ja väga suuri summasid ja me oleme kokku leppinud. Aga jah, see rahastusvajadus on väga suur. Ja praegu ma näen, et riigil on igal pool raha puudu. Mul ei ole igal vastust, et mulle praegu õnneks ma ei ole poliitik, ma ei tea nagu seda välja mõtlema. Ja veel need rahasüsteemid on tegelikult ju veel laiemad, ehk et me võiksime arvata, et meie tervene elatud eluaastad siis vähenevad meie tervishoiukulud vähenevad ja võib-olla see sotsiaaldeopist toetuste vajadus, kui me saame ise seisvalt liikuma kestlike liikumisviisidega ja ei pea olema autojuhid ka nõrgematele ühiskonnakaaslastele, siis tegelikult ka ühiskondlikud kulud vähenevad teistis kohtades. Seda ei loota. Sellega me oleme lõpetamas oma tänast loengut, mille pidas meil Silver Sillak, suur tänu. Ja mobiilsuuringute laboris Tartu Ülikoolis me jätkame selle loengusarjaga. Kohtume juba ühe nädala pärast, järgmisel neljapäeval, 18. aprillil kell 3. Ja siis on meil külaliseks doktor Kristi Krišakov, kes töötab Tallinna linnaplaneerimise ametis. Ja tema loeng keskendub sellistele ruumivisioonidele, liikuvuse ruumiliste tulevikude mõtestamine. Selle abivahendid planeerijatele on tema loengu teemaks, nii et jõuame siis samm-sammalt lähemale sellele ruumiplaneerimise küsimusele, olles saanud sellise laia kliimapoliitilise taustase alustuseks alla. Suur tänu kõigile beebis osalejatele, meie siinsetele kuulajatele, ja kõige enam siis meie tänasele lektorile Silver Sillakule. Aitäh! Aitäh!